Abbiamo decimo Massimo Gentile. Nono Luca Ferro. Ottavo Pietro Raiti. Settimo Nicolò Incammisa.